Nyob zoo, nyob zoo peb txhua leej txhua tus na, nyob zoo rau cov viv ncaus thiab cov nus los yog hais tias kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Ntawm no kuv yog me Paj Ntaub los yog me Vas Nris yom. Kuv yog ib tug cauj khoom luaj xam nyob rau hauv The Happiness los yog hais tias Thu La Kij Platform yom. Kuv muaj rab ham thum tooj yog 1473. Zoo siab thiab ua tsaug hnub no kuv rov qab los ntsib peb sawv daws nyob rau daim clip ntawm no. Kuv yuav coj peb mus saib ua ke. Ok, ntawm no kuv yuav qhia rau nej hais tias nws yog dab tsi. Ntawm no nws yuav yog cov nyiaj thij vaj the la qhab los yog hais tias txhua txhua zaus kuv thov coj los siv na. Xws li nej pom ntawm no, tus rab ham 1473 nyob rau ntawm hauv paus kab lej ntawm no nws yog kuv tus yom. Kuv yuav ua mus rau phij Maiv, phij Maiv mam li xa tuaj rau kuv txhua txhua zaus yom. Ces phij Maiv tus nws yuav yog tus rab ham nyob rau ntawm, yog tus hais tias 913, los puas sis tus hais tias 1019 no ces nws yog kuv ho ua tawm mus rau kuv cov downline na yom. Ok, yog li ntawd ces ntawm no ces kuv qhia rau peb tias nws yog txhua txhua zaus kuv thov coj los siv nawb. Ces zoo siab thiab ua tsaug yog hais tias nej leej twg tseem muaj qhov me siab nej hais rau kuv hais tias me Paj Ntaub los yog hais tias me Vas Nris nej nyob rau hauv txoj lag luam The Happiness puas tau nyiaj tiag, kuv qhia nej hais tias tau tiag tiag, yog koj ua tiag tiag ces yeej tau tiag tiag. Ces ntawm no ces nws yog cov nyiaj txhua zaus kuv los ua tau ib lub xyoos rau tam sim no ces kuv yeej thom tau coj los siv txhua txhua lub hli. Kuv yeej tsis muaj dab tsi ua yom, lub sij hawm no kuv zov me nyuam kawm ntawv xwb, ces kuv nyob hauv vaj hauv tsev xwb ces kuv ua The Happiness no ces kuv thiaj tau cov nyiaj ntawm no coj los yug yus tej me nyuam los yog tias yus tej niam tub txhua txhua hli xwb na. Tau rau yus them nqi dej nqi fais, yuav zaub yuav mov noj los yog tias yuav khaub ncaws hnav rau yus tej me nyuam na yom. Ces yog tias peb cov niam tsev los yog tias cov nus txhua leej txhua tus nej leej twg nyiam nyiam ua lag luam no ces nej mus rau ntau ntau lub tuam txhab los yog tias ntau ntau lub lag luam nej poob nyiaj tag li no ces nej txhob qaug zog, kav tsij qhib koj lub siab rov qab los rau hauv The Happiness. Yog hais tias koj nyiam nyiam rhais chaw tab sis yog koj rhais chaw tsis yog chaw ces koj yeej tsis tau noj thiab, tab sis yog tias koj rhais yog chaw lawm ces txawm hais tias koj ua sij hawm luv xwb los koj yeej tau lais daij. Yog koj mus ua tsis yog chaw ces koj txawm ua sij hawm ntev ntev los koj yeej tsis muaj lais daij li na na yom. Ces ntawm no ces yog txhua txhua zaum uas kuv thau coj los siv os, ces ntawm no ces yog lub hli puag thaum lub hli tag los lawm, ces kuv tau ua lub hli puag nram ntej ib los mus lawm ntev ntev lawm na. Qhov ntawm no thiaj yog qhov uas kuv rho tau coj los yuav kuv lub tsheb yom. Ces kuv xav qhia rau peb txhua leej txhua tus li no, ntawm no ces nws yog cov lais daij txhua txhua lub hli. Yam no no koj tsis tau ib hlis no kiag koj twb tau txog 3000, tiam sis yog koj tau ces twb tau txog 1 vam 1 vam tawm los yog tias peb plaub vam. Cov nyiaj kws tias koj yuav rho tau coj los siv. Ces li ntawm kuv tus kheej ces kuv kuj, tam sim no kuv kuj muaj lais daij luam luam pais yog 230,000 vam tawm, tab sis tus peb pom ntau ntau ntawm no nws yog kuv tus upline tus na yom. Tam sim no nws twb tsis yog nyob rau qhov 500,000 no, tam sim no nws twb yuav txog 1 lab lawm. Tab sis daim no ces twb yog daim ntev ntev dhau los lawm xwb es kuv muab coj los qhia peb xwb os. Tam sim no kuv tus upline ces nws twb yuav nto tam neem diamond, nws twb yuav muaj txog 1 lab npaj lawm na. Ces nyiaj ntawm no ces yog cov nyiaj thiab vaj kuv tus upline nws thom tau los siv, thiab kuv tus downline nws ho thom tau los siv thiab. Kuv tus downline nws yog noob MC Xeem Lauj nyob rau Xam Nwm, tab sis pab cub npas no nws nyob hauv nroog Vias Cas yom. Nkawd ib khub niam txiv kuj ua lag luam nyob rau hauv nroog Vias. Kuv tus upline nws yog kuv tus qhov uas keem thiab pab ua kam rau kuv, nws yog kuv tus qhov phij maiv nyob rau sab Thaib teb na. Ces kuv kuj muaj downline coob coob kawg nkaus ntawm no, kuj yog kuv cov downline uas nyob sab Meskas teb, lawv tau xa cov nyiaj Meskas no los nqis peev nyob rau hauv The Happiness ua ib tug tswv cuab los yog tias ib tug coj khoom luaj xaj nyob rau hauv The Happiness. Ces zoo siab thiab ua tsaug lawv yog ib co neeg muaj hmoo yom. Ntawm no kuj yog kuv tus qhov phij maiv na yom. Cov nyiaj ntawm no ces yog cov uas nws nqis npe thiab nws ho tau rho tau los siv thiab no yom. Ces txhua txhua zaus thiaj yus tseem tsis tau ntau los yus yeej thom tau me me li no los siv txhua txhua zaus li nawb. Zoo siab thiab ua tsaug uas yus muaj hmoo tshaj plaws yus thiaj tau los paub txog The Happiness os yom. Ntawm no yog peb cov phub nam VIP kws peb niaj hmo qhia txog peb lub lag luam nrog Happynet los yog tias peb yog cov uas sawv cev ntawm peb haiv me nyuam Hmoob los ntawm peb txoj lag luam nrog Happynet uas tshwm sim hauv Thaib teb tuaj na yom, es peb ua los yog ntawm haiv neeg Thaib tab sis cov ntawm no yog peb pawg me nyuam Hmoob uas peb loj hlob los hauv nrog Happynet thiab peb koom siab ua ke mus rau peb lub ngas pawm tua qhov loj nees pi nyob rau hauv Pattaya yom. Peb kuj muaj pab pawg mus coob coob ib yam li no na. Daim ntawm no ces yog peb ua tsis tau tag cov mus yom, ho daim no ces peb ua tag cov uas sawv kev mus na yom. Ces peb tus qhob phij maiv yom, kuv tus luj MC thiab kuv tus luj uas niam laus Nkauj Huab na yom, luj Suab See, Neeb na yom, ces kuv kuj muaj cov mus coob coob xws li tias yog niam hluas Paj los yog tias niam hluas Hlub los yog hais tias kuv kuj muaj cov phooj ywg uas yog kuv tus qhob phij maiv cov xeem nkas xws li tias Phij Av Xaj los yog tias Noob Xus Lis los yog tias niam laus Vas Tha Nas los yog tias niam laus Suaj. Kuv kuj muaj xws li tias niam laus Maiv Tsab, lawv coob coob kawg nkaus li thiab zoo siab thiab ua tsaug peb tau los yog ib pab thiab ib pawg nyob rau hauv The Happynet. Ntawm no yog thaum yuav tsaus ntuj kuv tab tom sawv kev yuav mus rau lub nkas The Happynet qhov loj nees pi nyob rau thaum lub 9 hlis los mus lawm na, vas thib 25 26 lawm. Ces qhov no ces yog qhov thaum hais tias peb mus so noj hmo na yom. Ces peb tus qhob tam yog tus them pluas hmo ntawm no. Ces peb noj hmo li no tag ces peb mam li tawm tsheb mus lawm. Ces peb nyob hauv tsheb ces peb thaij duab ib yam li no na. Ces kuv yuav qhia rau nej tias ntawm no ces yog thaum peb mus nram Pattaya ntag na yom. Peb mus pawm nkas nram Pattaya. Ces peb lom zem tshaj, peb nyob hauv tsheb tsaus ntuj nti li no los peb yeej tsis qaug tsheb li, peb los lom zem taug kev mus li lawm ntag. Ces qhov no ces peb twb mus txog nrad thaum sawv ntxov ces sab tshaj plaws li, ces mus txog ces plaub hau ntxhov tag ib yam li no ntag. Ces qhov no ces kuv thaij tha les ntag, ces lub nkoj loj tshaj plaws nyob puag tom plaws hiav txwv. Ces peb mus thaij duab ntawm no coob coob yam li no, ntawm no yog niam xib hwb los yog tias phij Ces Nij wb na yom. Ntawm no yog kuv tus phauj uas yog phauj Ntsuab wb. Kuv xav coj nej peb mus saib ua ke, yog leej twg xav mus thiab npaj siab peb yuav mus nyob rau lub 4 hlis ntuj, peb yuav muaj mus tshem los vas tshem loj los yog sawv kub los yog xov tooj nyob rau vas thib 4 lub 4 hlis tom ntej yuav los no na yom. Yog leej twg xav mus thiab ces tom qab koj saib daim clip video no tag, kav tsij sau ntawv tuaj rau me Paj Ntaub los yog tias me Vas Ntis tau yom, zoo siab thiab yuav coj koj mus ntsib txoj kev vam meej. Peb sawv daws yuav sib cog mus ua ke nyob rau hauv The Happynet. The Happynet yuav los hloov peb txhua tus lub neej. Ces ntawm no ces twb yog thaum peb mus lub 9 hlis tas los lawm na. Cua hlob li hlob sawv ntxov no li no thiab na yom, peb thaij nyob rau ntawm ntug dej. Qhov kuv tsa tes no nej puas paub vim li cas kuv pheej tsa tes? Twb yog hais tias kuv lub xov tooj ces koj ib tsa tes no xwb ces nws thaij kiag lawm na. Ces ntawm no yog kuv tus daus lais thiab uas nws yog Noob Neeb na yom. Ok na, ces Neeb wb ces nyob ua ke xwb na yom. Hnyav li hnyav xwb, tshav ntuj kub li kub, lub sij hawm tam sim no ces yog peb tab tom taug kev los mus nrhiav mov noj, los yog tias peb tus qhob tais yuav coj peb los mus leeb mov na yom. Nws yuav coj peb mus noj mov ces peb taug ntug dej hiav txwv Pattaya, peb nyob puag nram Pattaya los yog tias ntawm ntug hiav txwv na. Ces xyov peb tham peb dab tsi, peb ua peb dab tsi li ces los lom zem ib yam li no xwb na. Ok, ces peb thiaj los thaij duab ua ke coob coob yam no ces xyov tus qaij li cas los muaj, kuv twb tsis ntsib kuv thaij xyov kuv tseem ua kuv dab tsi. Ces xyov tus lem li cas los muaj, koj seb Noob Xus Lis lem dua puag tod lawm thiab. Ob yog ces tis nyab lem dua puag pem li thiab ces xyov peb ua peb dab tsi li no li. Lom zem kawg nkaus li nawb. Peb ces lom zem lom zem ib yam no xwb os. Ces yog tias leej twg xav nrog peb mus thiab ces kav tsij npaj siab peb mus dua lwm zaus nawb, peb tseem yuav mus dua lwm zaus nawb. Peb los lom zem ib yam li no hos. Nej paub tias peb nyob ntawm hiav txwv no mas peb lom zem tshaj li nawb. Peb coob coob heev tab sis thaum no ces MC los tsis tau txog, MC tseem pais dua ib lub ngas lawm ces MC los tsis tau txog ces thiaj tsis muaj MC. Ces thaum no ces niam laus Nkauj Huab thiab niam laus Alisa thiab Noob Suab See thiab Noob Hlub lawv ho mus ua si dua puag tom plawv hiav txwv lawm ces peb thaij cov duab no thiaj tsis muaj lawv na yom. Ces thaum no niam hluas Cib nyuam qhuav los txog ces thiaj muaj niam hluas Cib thaij nrog peb nawb. Vam thiab cia siab tias peb txhua tus yuav tau mus ua ke dua nyob rau lwm zaus na. Peb los lom zem kawg nkaus li. Thaum luag tsis hlub yus leej twg yuav hlub? Hlub yus tus kheej. Ua neeg yuam kev rau ntiaj teb no. Hmoob tej tub tus neeg siab dub, yog koj khuv xim kuv tiag los koj khuv xim kuv rag, tab sis hnub no ua cas koj mam li khuv xim? Txhob khuv xim lawm mog, tsis tau lawm, kuv tsis tshua koj lawm. Ces peb los zaum ntawm qhov chaw noj mov li no ces zoo zoo nkauj, lawv khwb cov kaus li no ces zoo zoo nkauj kawg nkaus li no li nawb. Nej sim saib seb nyias pw nyias taum nyias lub xov tooj li no xwb xa npais tshaj li tiag. Kuv ces sab li sab, phauj Ntsuab wb ces sab sab ntsej muag dab tag niam tais Zeb thiab phauj Ntsuab peb ces sab li sab. Thaij duab nrog cov laus no mas los lom zem kawg nkaus li nawb. Yus twb yuav laus ib yam li lawv lawm. Nej saib peb noj pluas mov no mas lom zem tshaj li na, peb coob li coob xwb. Pluas mov no ces yog qhov tais them peb noj, ces lub sij hawm no ces Phij Yawg Xaj lawv tuaj tsis tau txog nawb. Ces tom qab Phij Yawg Xaj lawv tuaj txog peb noj cov nqaij qaib Phij Yawg Xaj thiab Noob Txuas Lis nkawd nqa tuaj tag ces peb thiaj mam mus thaij cov duab no nawb. Ces kuv tsis nco qab thaij qhov nkawd nqa nqaij qaib tuaj peb noj lawm los xyov yog ces kuv twb thaij kuv tsis nco qab lawm na yom. Ces kuv muab qhia rau peb sawv daws li no hais tias qhov no yog qhov peb mus ua si nram Phab Phas Yas. Dej mas zoo nkauj tshaj plaws, hiav txwv mas ntas li ntas, cua mas hlob li hlob xwb. Ces phij mam hais tias, Paj Ntau Hmoob, txhob mus ze ze nram ko, dej ntas ntub koj thiab, dej loj loj na, koj tsis ntshai los no yom. Ces kuv hais tias, Tsis ntshai phij Maiv, xav xav ua si na no. Ces kuv mus ze ze rau nram qhov dej ntas ntas, ces phij Maiv tias, Ces ntse tuaj pem no wb thaij duab. Ces kuv ntse kiag tuaj ces phij Maiv thiaj thaij kiag duab rau wb na yom. Peb lom zem tshaj li os. Vam thiab cia siab tias lwm zaus peb tseem yuav mus coob tshaj no nawb. Tab sis pab niag no xyov nyias qaij nyias, nyias ua nyias dab tsi li no li os. Lom zem tiag tiag li os. Seb Noob Txum Lis wb os, zoo nkauj tshaj li. Nyuam qhuav sib ntsib kiag mas sib zoo siab tiag tiag li os. Nej tsis paub tias yus tau sib ntsib kiag na, yus yog ib co ua hauj lwm na, lam ua hauj lwm xwb tsis sib pom li, sib pom kiag mas zoo siab tshaj li. Noob Txum Lis wb sib kawm sib khawm ib yam li no. Lawv hais tias wb yog viv ncaus no na, nej sim saib seb wb sib khwm tshaj li thiab, dawb dawb ib yam thiab. Ces lawv tias, Wow, Xus Lis thiab me Paj Ntau, neb yog viv ncaus ces neb yuav sib khwm luaj. Peb mas lom zem tshaj li nawb. Ntawm no ces yog Noob Txum Lis tus muam thiab Noob Txum Lis tus niam laus thiab na yom. Ces nkawd tias, Me Paj Ntau, thov thaij duab nrog koj ne. Ces kuv tias, Tau mas. Ces peb thaij kiag duab ua ke yam no. Tib co zoo nkauj thiab tib co muaj peev xwm thiab. Ces ntawm no ces yog tus tis nyab wb yom. Ntawm no ces nws yog Phij Yawg Xaj tus niam laus tab sis nws kuj yuav peb cov nus Hmoob Xyooj ces nws tias kom kuv muab nws hu li tis nyab no na yom, ces kuv thiaj muab nws hu tias tis nyab. Ces kuv me quav ces nws loj ces thaij ces twb tsis tshua pom kuv li. Kuv ces yog tus me tshaj plaws li na, tag nrho peb cov no ces kuv yog tus me quav tshaj plaws li, lawv ces tib co loj loj siab siab, txawm tias tus tsis rog. Qhov no ces nej txhob nkag siab yuam kev tias yog tus pas ntsuas me nyuam na, nws yog tus pas ntxuav qhov vim na. Ces ntawm no ces yog thaum no ces yog kuv ntxuav qhov vim rau Neeb thiab niam tais Zeb nkawd na yom. Peb nyob hauv hoob na ces kuv ntxuav qhov vim rau nkawd na, tus pas tuam qhov vim na yom. Ces ntawm no ces yog Phij Yawg Xaj wb lauj, ces wb tseem hais lus ces xyov yog Xus Lis los yog leej twg yog tus thaij wb li na, tsis nco qab lawm ces cia li thaij pais lawm lawm ces wb tseem xyov twb tsis tau ua thaj los yeej thaij li. Koj seb na tej thaj no, nej sim saib seb mas tej thaj no xyov wb ua wb dab tsi li no. Sib sib nco ces sib ntsib kiag ces tseem sib tham ces twb tsis nco qab teeb thaj ces lawv twb thaij lawm. Ho ib tug tseem ntsia tod ib tug ntsia tod ces lawv twb thaij lawm na, ces thaj no tseem tham pem li no. Lom zem tshaj li na, nej puas paub txog tias Phij Yawg Xaj wb tham txog dab tsi lom zem tshaj li os. Phij Yawg Xaj wb ces tham qhov uas zoo tshaj plaws hauv The Happiness xwb na. Ces tus no tseem yuav los kho kuv lub vej tas. Lom zem kawg li os. Yog tias leej twg tau pais ces tsis xiam dais kiag li nawb, ho cov tsis tau pais ces xiam dais. Peb tom nkas ces peb tus lam สวัสดีค่ะ วันนี้ทั้งตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ดีใจนะคะ แล้วก็มีความสุขค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในตำนานสร้าง The Happiness ค่ะ ก็ชื่อวันวิสา วงศ์ผาค่ะ ชื่อเล่นชื่อป๊อปนะคะ รหัส The Happiness ก็คือรหัสที่ 59 ค่ะ ตอนนี้นะคะ ป๋องทำ The Happiness 100% ค่ะ ขอขอบคุณ Peb noj cov zaub mov ntxim ntxim qab li no xwb lawm, khub qab tshaj li os. Ces thaum no ces peb tab tom yuav los mus noj mov na, ces kuv los txog ntua kuv zaum kiag kuv nqa tes mov los txog ces kuv cia li thaij kiag daim duab no. Ces qhov no yog peb tus CEO qhia. Ces ntawm no ces yog Noob Suab See wb thiab lauj, wb tau mus thaij duab kiag nrog CEO ces Suab See tias thwm chij nplog no ces kuv tias kom CEO thwm kuv daim chij nplog, MC thiab Suab See nkawd nqa tuaj yom. Ces kuv muab kiag daim chij rau CEO thwm ces CEO luag luag ces CEO tias o thwm chij los tau kawg tau kawg. Ces peb tus CEO ces yog ib tug neeg siab zoo tshaj li, nws tsis yog ib tug neeg kuv hais tias muaj muaj hlob na, khab nas yus me nyuam yaus xwb yus xam maj mus nrog thaij tau duab na yom. Tib neeg laj dam li yus xwb los nws yeej tsis lam kiam yus li, nws tseem kam tuav kuv daim chij thiab na na yom, zoo siab tshaj li tiag. Nej sim saib seb mas nws tuav kiag daim chij nplog li no zoo siab tshaj plaws li os lawm. Ces ntawm no ces yog kuv thiab ib tug niam laus, tus niam laus no nws tsis yog poj Thaib na, nws yog poj Phab Maj. Ces Hlub thiab Suab See peb mus thaij duab nrog CEO, ces ntawm no yog Hlub wb. Ces nws pom peb thaij duab nrog CEO saum vis thi ces nws dhia dhia los ces nws hais kuv tias kuv thaij thiab kuv thaij thiab no, kuv tias tau kawg mas phij, ces nws thiaj los nrog peb thaij kiag thiab, nws yog tus sawv ntawm kuv nrab qau na. Ces peb thaij duab na. Thaum no ces kuv coj Hlub thiab Suab See ob niag mus neb nas rau CEO na yom, ces peb thaij saum vis thi na. Thaum no peb mus txog ces tsis tau muaj tib neeg na yom, ces kuv hais ob niag tias neb puas xav thaij duab nrog CEO, ob niag tias xav mas, yog tus tswv tuam txhab los? Kuv tias yog mas, yog tus twg? Yog tus zoo nraug zaum saum lub qhov saud. Ua yog li ntawd ces mus peb mus thaij me paj ntau. Ces peb sib tw dhia saum vis thi ces peb thiaj li mus thaij kiag cov duab no lawm na. Ces ntawm no ces thaum peb mus txog ntawm Naj Pas Tus ces peb xa mas tag yom, ces MC lawv mam li los txog ces MC tias me paj ntau peb tsis tau thaij duab li los peb thaij duab, ces Suab See tias thaij kuv lub koob thiaj zoo nkauj no yom, ces peb sib tw dhia mus thaij duab li no. Ces MC siab siab ces MC sawv puag nram qab, kuv qeg taub ces kuv nyob pem hauv ntej ntag. Ces peb thaij daim duab no ces lom zem tshaj li. Tib co zoo zoo nkauj xwb os. MC nkawd ob leeg txiv neej xwb ces nkawd nyob puag nram qab xwb ces tsis pom nkawd li, pom peb xwb, nkawd ces pom me me xwb, peb muab nkawd thaiv tag li lawm. Leej twg xav mus npaj peb mus dua nawb, ntawm no ces yog peb nyob ntawm lub Naj Ngas yom, ces peb thiaj thaij cov duab no, ces daim no ces yog Suab See thiab MC peb. Ntawm no yog MC wb, ces kuv tias, kuv hais rau MC tias me tub, koj tsis nrog mej thaij duab los no, ces MC tias tau kawg me paj ntau, wb tsis tau thaij duab no, ces MC wb thiaj los thaij kiag daim duab no. Ua yog ces ntawm no kuj yog MC thiab Neeb thiab Suab See peb ces tias kom Neeb txav los no ces Neeb luag luag ces Neeb tias nyob deb deb pem no xwb no ces Neeb nyob deb deb pem xwb ces thiaj pom Neeb nyob deb deb. Ces Neeb tseem tsis tshem daim ntaub npog qhov ncauj thiab no yom, ces Suab See wb tshem wb ob daim lawm ces Suab See yog tus thaij ces MC wb nyob tom ob sab ces Neeb nyob pem kuv nrab qaum nawb. Nej sim saib xwb mas tib co haib xwb hos. Yog leej twg xav haib haib ib yam no ces kav tsij nrog peb mus hauv The Happiness nawb. Ntawm no yog peb tus plas thas president yom. Ntawm no ces yog cov zaub mov thaum tav su ntxim qab tshaj plaws li. Qab tiag tiag li os lawm ntawm no na. Ntawm no ces yog thaum ntuj peb ngas tas tij tshais xub los tus, ces kuv tus txiv nyob xov xov na, ces kuv thiaj li xov xov na. Ces peb xav maj tau zaum peb tus tus xov lawm, peb muab ib tug xov lub sij hawm no ces kuv ua tus tom ces kuv tsom rau MC peb tus dab tsi. Mas txhua txhua tus hnav tib co khaub ncaws haib haib xwb. Ces qhov no ces yog qhov thaum peb twb kawm tag peb rov qab los kawm txog qhov kws peb kawm ob hnub ob hmo txog ntawm peb lub application ntawm Happiness Thaij Paas na. Daim duab no yog daim kws tias thaum peb thaij nrog president nyob rau saum naj vim this thaum kws tias peb yuav los tsev na yom. Qhov no yog qhov peb khauj ngas xam ma na. Qhov no yog muab MC nti mus, muab nas tuas sawv สวัสดีครับผมคือ MC นะครับ มาจากประเทศลาวครับ เป็นคนลาวครับ แต่ว่าก็พูดภาษาลาวไม่ค่อยชัดครับ เพราะว่ามาอยู่ไทย 8 ปี แล้วก็ทำให้แบบว่าไม่สามารถพูดภาษาลาวชัดด้วยครับ ก็วันนี้คือตื่นเต้นมากๆ ที่ได้มาเจอกับงานนี้ ทำให้แบบว่าตัวสั่นมากนะครับ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าครั้งแรกที่ได้เจอแบบว่าบริษัทที่ดีขนาดนี้นะครับ ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตนะครับ เพราะว่าครั้งแรก แล้วก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณมากๆ ที่ ขอบคุณ President แล้วก็ CEO ของเราที่เก่งมากๆ แล้วก็สร้างแพลตฟอร์มดีๆ กับเราครับ Wow, ntawm no ces yog kuv thiab Noob Xus Lis thiab Xis Os. Ces daim duab no zoo nkaus kuv yuav raug luaj li. Tiag tiag mas thaij tau los ze ze thiab kuv tsis au xwb hauj nais na yom, ces zoo nkaus kuv tsho ntawm ntug ces zoo nkaus kuv rog rog xwb, kuv kuj tsis rog npaum no thiab. Ces peb thaij daim duab no ces xyov li lauj, zoo siab tiag tiag thaum thaij duab nrog Xis Os Pab Thas na yom. Ntawm no peb yog peb tus tswv tuam txhab na, nej cov uas nej hais tias tsis tau pom tus tswv tuam txhab zoo li cas, peb tus tswv tuam txhab ces zoo nraug npaum li no tiag, nej sim saib seb mas. Nej cov uas nyob deb deb nej tsis tau tuaj mus ntsib, tab sis peb cov uas peb xav xav mus ntsib ces peb twb tau mus ntsib thiab tau mus nrog thaij duab ob peb zaug li no lawm na. Nej sim saib seb peb tus tswv tuam txhab tseem hluas hluas li no. Ntawm no yog nws tus poj niam, nkawd yog ib khub ntxij nkawm los yog tias nkawd yog ob tug tswv tuam txhab ntawm peb lub lag luam The Happiness no na. No no nws yog tus txiv peb hu li tias CEO los yog peb hu tias A Kho Vin, nws muaj lub npe hu li tias Thim Thim Poos Phu Dim Phim Thim Phas. Ntawm no nws yog peb tus president los yog peb hu li tias Qhov Kais, nws muaj lub npe hu li tias Phim Vas Das Xu Mus Rwaj. Tau thaij duab nrog cov tib neeg keej xam nplev mas zoo siab tiag tiag li lawm. Ces ntawm no ces yog thaum peb party hmo ntuj tag peb yuav los mus pw ces peb tawm los ces peb thiaj los thaij daim duab no. Ces thaum no ces MC thiab Phij Yawm Xaj thiab lawv cov twb los mus pw tag lawm ces tshuav Phij Maiv peb qhab nab es tsaj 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 tsis paub los mus pw. Lom zem tiag tiag li yom. Ces thaum no ces peb tab tom yuav mus pw na, ces peb thiaj thaij daim duab no tag ces peb mus pw lawm. Peb thaij cov duab no tag ces peb mus pw na. Tib co zoo zoo nkauj xwb, nej sim saib seb. Tib co zoo nkauj tib co muaj muaj peev xwm xwb os lawm. Haib haib xwb os, nej sim saib seb tsis muaj ib tug tsis haib li tiag. Ntawm no ces MC peb os, qhov tais nqa kiag hwj cawv kim tshaj plaws los rau peb na, qhov tais tias peb yog qhov tais cov tua then cov downline keem tshaj plaws, peb thiaj tsis nyo haus khob cawv kim kim ntawm no. Ces qhov tais tias haus ua kev zoo siab, ib leeg lam haus ib pas no na yom. Ces MC muab nchuav ces rau peb ces MC twb nchuav tsis tau thiab ces MC thiaj hu ib tug phob nab ngas los nchuav rau peb tag ces MC tias, Me Paj Ntau, peb yuav tsum thaij duab tsoo khob, txawm tias peb twb tsis haus los peb yuav tsum ua tsoo khob xaj pes thij laj lwm no na yom. Ces peb thiaj li muab peb cov khob tsa zom zaws li no, ces peb thiaj thaij daim duab no. Ces qhov no ces yog hnub thib ob lauj, thaum peb kawm es peb sawv saum chaw pw na, peb pw ntawm no ces peb ntuj los los nag ces tsheb tsis tau los tos peb mus rau tom chaw kawm, ces peb thiaj los nyob hauv qab lawj no tos. Ces kuv thiaj thaij ob peb daim duab ntawm lub pas dej no, hauv qab lawj ces muaj lub pas dej loj loj ib yam li no. Ces thaum no ces yog thaum es Hlub los nrog phij Maiv wb tham, ces kuv thiaj thaij Hlub thiab phij Maiv thiab niam laus Nkauj Huab thiab txiv laus nkawd zaum nram peb pob tw. Ntawm no yog ib tug neeg maum yom, tab sis nws xam maj xam nplev nyob rau hauv dav hav pib nes no lawm. Thaj na lawv yog neeg maum lawv tsis muaj o kaj los nawb, peb cov hais tias tsis muaj sij hawm tsis muaj ves las na. Thaj na lawv yog ib tug neeg maum lawv khwv npaum li no lawv twb tsis muaj o kaj los ua tau na yom. Kuv yuav tsis tso rau qhov tias kuv twb muab lawv cov lus tso tag mus lawm ces kuv qhia peb lawm xwb. Ntawm no yog niam laus Ntxhi wb, thaum no ces yog thaum sawv ntxov peb tab tom yuav peb qhauj ngas huas ngas hnub thib ob, ces peb nqes los txog hauv qab lawj. Thaum no ces thaum nag tu lawm ces peb los nyob ntawm plawv kev tos lawv los thauj peb mus noj mov. Ua ntej peb yuav qhauj ngas ces niam laus Ntxhi wb tias, laus Ntxhi hais kuv tias, Noob Paj Ntaub, wb twb tsis tau thaij dua ib daim duab li ne. Kuv tias, Yog, wb tseem tsis tau thaij duab. Ces niam laus Ntxhi wb thiaj los thaij cov duab no. Ces qhov no ces thaum peb mus txog tom chaw noj mov na, ces chaw noj mov nyob sab nram kuv xub ntiag no, ces ntuj los los nag, ces kuv cia li mus sawv tib tug tsis muaj thaj ntawm no thaij tsaus ntuj nti yom, tsis pom ntsej muag li. Ces phauj Ntsuab tias, Kuv thaij thiab, kuv thaij thiab. Ces phauj Ntsuab dhia dhia los ces wb thiaj thaij kiag daim no thiab. Twb yog tias ntuj los los nag es tsaus tsaus ces thaij tsis pom ntsej muag na thaum no. Qhov no yog peb daim duab thaum hmo ntuj niam laus Maiv Tsab thiab phij Maiv peb os. Peb thaij qhov duab no. Ntawm no ces yog hnub peb qhauj ngas hnub thib ib yom, peb thiaj xaiv xwb xiam khaum los yog tias peb hnav lub tsho dav hav pib nes no yom. Ces kuv hais Enxi tias, Enxi, los wb thaij duab, koj tsis los thaij duab ces koj tsis muaj duab coj mus xaj phaj nawb no. Ces Enxi tias, Aw, ua li os me Paj Ntaub. Ces wb thiaj los thaij cov duab no. Wb thiaj thaij cov duab no ces wb thiaj tuav daim chij nplog no. Ces ob peb thaj no ces yog thaij kuv. Ces thaum no ces yog thaum peb los txheeb khoom peb yuav los mus tsev ces tias, Ob, peb tsis, lawv tias, Ob, peb tsis tau thaij duab nrog me Paj Ntaub li os, los thaij duab nrog me Paj Ntaub tsam peb yuav sib ncaim os. Ces peb thiaj los thaij cov duab no. Ces muaj Noob Suab See, niam laus Alisa, muaj me Paj Ntaub los yog me Vas Ntis los yog tias muaj Noob Paj, niam laus Paj, ob tug hauv nruab nrab ntawm kuv nrab qau no ces puav leej hu li tias Paj Paj Paj. Ces tus tom qab no ces yog niam hluas Ci. Peb los zem tshaj li os. Leej twg puas xav mus thiab? Ib tug ntawm no yog Hlub thiab, thaum no ces Hlub mam li dhia los yog Hlub tias, Tshuav kuv tsis tau thaij. Pas tab ces yog Hlub yog tus mus thaij peb ces niam hluas Ci los thaij, tam sim no ces niam hluas Ci yog tus mus thaij peb lawm ces Hlub thiaj los thaij. Ces nram Phab Thab Yas xuam noob hnub peb mus thiauj ces zoo li no na, zoo nkauj li no. Ces thaum no ces Qhov Tais los txog ces Qhov Tais tias, Peb tsis tau thaij duab li, los thaij duab. Ces Qhov Tais thiaj li hu peb los saib ib pawg no ces peb thiaj los thaij duab ces daim duab no thiaj muaj peb sawv daws. Peb qhov xa mab nas no neeg coob kawg nkaus li nawb, 400 tawm leej os. Thaum no ces yog thaum peb nyob nram ntug dej ces cua loj hlob kawg nkaus li, ces peb thaij cov duab no. Peb noj pluas hmo no tag ces peb mam li los pw nawb. Ces peb hais tias peb yuav da dej thab les tab sis mas cua loj hlob no no tsaus ntuj lawm ces peb thiaj tsis da yom. Ces hnub no ces yog hnub peb mus thiauj peb yuav los tsev, thaum peb kawm tag hnub thib ob ces tshooj npais peb mus thiauj ib yam no ces kuv tus phauj wb thiaj li los sawv ntawm no thaij cov duab no. Thaj chaw mas zoo nkauj kawg nkaus li, thaij tau tus tib neeg los zoo nkauj kawg nkaus li os. Wb thaij cov duab no nawb, thaij cov duab no tag ces peb thiaj nce tsheb los lawm. Ces niam xib hwb tias, Tshuav kuv tsis tau nrog neb thaij. Ces niam xib hwb thiaj dhia los ces kuv tias, Los peb thaij. Ces niam xib hwb thiaj los ces peb thiaj thaij kiag cov duab no. Ces peb thaij cov duab no tag ces peb thiaj li sib ncaim lawm. Ces niam tais Zeb tias, Tshuav kuv thiab, tshuav koj ces dhia dhia los. Ces peb thiaj thaij. Ces kuv tias, Ua mini heart. Ces kuv ua no ces phauj Ntsuab tias, Es ua li cas na yom? Ces niam laus Ntxhi thaij kiag lawm ces thiaj zoo yam no. Nej sim saib seb os, kuv mas qis taub tiag tiag li os lawm. Kuv thiaj los zaum ntawm no ces kuv tias, Ua cas cov txiv pos no yuav zoo nkauj luaj, kuv yuav los zaum ntawm no thaij ob peb daim soj. Ces kuv thiaj los zaum kiag ntawm no thaij kiag nrog cov txiv pos ntawm no, zoo nkauj tiag tiag li os. Tus tib neeg yeej tsis zoo nkauj tab sis thaj chaw zoo nkauj. Ntawm no ces kuv nce mus saum ib thi ces kuv thiaj tias, Ua, kuv yuav thaij duab nrog president no. Ces phauj Ntsuab dhia dhia los ces phauj Ntsuab thiaj thaij duab nrog president. Ntawm no ces peb yuav los mus pw ces kuv tias sab sab li os no ces kuv los txog no ces phij Maiv tias thaij ib daim duab mas, thaij kiag daim duab, kuv tias ces thaij ntawm no ces thaij kiag qhov ntawm no xwb. Yog ces thaij kiag qhov ntawm no ces thaij tau tsis zoo li. Kab liam maj lav au ces dhia los xwb. Ces phij Maiv tias ua tsuag tsuag peb yuav mus caij tsheb los thaij duab thaum sawv ntxov hnub thib ob ces peb thiaj los thaij duab ntawm lub pas dej puag ta kuv tau hais mus lawm. Peb lom zem kawg nkaus li os, yog leej twg xav mus ces maj maj na, ntawm no yog tus qhov poom puag ta nce vim this kuv hais rau nej tias nws tsis muaj ko taw na yom, nws xuas ob tug laug nrig mus kev xwb na. Ces yog tias leej twg twb muaj ko taw ces rau rau siab na, qhab naj nws tsis muaj ko taw nws twb xuj npaum li no na. Nws hais rau kuv tias, Vaj Nti, ua cas hnub no koj zoo nkauj ua luaj? Kuv hais rau nws tias qhov poom ua cas hnub no koj zoo nkauj ua luaj? Ub, yog ntawd wb thaij duab, wb thiaj li los thaij daim duab no na. Ces ntawm no yog kuv tus phauj wb thiab xwb os, ntuj los los nag ces wb tias thaij duab qhov no lawm tos saib muaj ib co dawb dawb nyob tom wb pob tw no ces nws yog cov lawv puab ib co tshis na yom. Kuv thiaj li tias peb yuav sib ncaim na, peb kawm hnub no tag ces peb yuav sib ncaim mus tsev ces kom niam tais Zeb thiab phauj Ntsuab nkawd los peb thaij duab ces kuv thiaj thaij duab nrog ob niag nas ej no mas haib tiag tiag li os, nej sim saib seb nplom dub nciab xwb os. Lawv cov laus no na lawv tseem xub npaum no na, vim li cas cov hluas thiaj pheej tsis kam xub li, nej sim saib seb lawv teem tuas los lawv tseem zoo nkauj tag npaum li no hos. Muaj khuam xum tshaj li os lawv cov laus no na. Phij Maiv wb tab tom los thaij duab thaum no ces Phij Maiv tias los wb thaij duab, wb thiaj thaij cov duab no na, nyob rau hooj kawm. Ces no kuv thiaj hais Hlub tias Hlub, mus kuv coj koj wb mus thaij duab. Hlub tias thaij nrog leej twg na me paj ntaub? Kuv tias mus thaij nrog peb tus phauj Khoom Nab Tshav kws tau laiv daim ntau ntau hauv The Happiness os, lab dam nyiaj lab xwb os. Yus tsis tau mus xab phaj nrog cov neeg keej li no yus thiaj keej os. Hlub tias yog mas me paj ntaub, wb mus thaij yom. Ces Hlub wb thiaj li mus thaij duab nrog peb tus phauj Khoom Nab Tshav no, nws yog ib tug poj tas npluam na, tab sis nws xam nplej nyiaj lab nyob rau hauv The Happiness los. Ces Hlub wb thiaj mus nrog nws thaij duab li no. Yus tsis zoo nkauj los yus mus nrog cov neeg zoo nkauj ces yus cia li zoo nkauj phim lawv li lawm. Ntawm no ces yog MC thiab Suab Seej peb na yom, ces kuv hais rau Suab Seej thiab MC nkawd tias kav tsij los peb xab phaj nawb. Ces Suab Seej thiaj tias aw ua li os me paj ntaub, ces Suab Seej thiaj los nrog MC wb thaij duab no na, ces peb thiaj thaij tau cov duab no. Daim no ces yog daim kuv tso rau ntawm kuv li nab profile Facebook yom. Ces ntawm no ces peb tom party hmo ntuj ces peb tseem teej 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 ces peb tus manager nws los txog ntawd ces peb thiaj thaij duab ces nws tias o nej thaij duab los no ces kuv thiaj tias ub yog ntawd ces thaij nrog koj no, tau kawg ces thiaj nrog nws thaij duab na. No ces kuv hais tias Xu Li, muab koj lub xov tooj los kuv thaij ib daim duab thaum peb kawm no sob, ces kuv tsis tau thaij li, ces kuv thiaj thaij kiag Xu Li lub xov tooj ces Xu Li zaum nram pob tw. Ces kuv tias ub cas tsis tau thaij duab nrog Qhov Uaj li no ces Qhov Uaj yog ib tug uas tau nyiaj ntau tshaj plaws tag nrho txhua txhua tus nyob rau hauv The Happiness no yom. Ces kuv thiaj dim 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 dhia mus nrog Qhov Uaj thaij daim duab no. Qhov Uaj tau nyiaj ntau tiag tiag li lawm, nej paub tias Qhov Uaj tau nyiaj yuav nto 10 lab lawm. Nim no kuj yog kuv thaij nrog manager Phij Keem thiab. Ua cas daim no ho zoo nkauj ua luaj li, thaij thaum twg thiab os, ntau lub xov tooj thaij heev li, ces tej lub thaij tau zoo tej lub thaij tau tsis zoo ne. ว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันจะทนดูลูกอดๆอยากๆแบบนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วค่ะ Ntau yam tam neem kawg nkaus li, kuv hais tsis txhua, nej kav tsij rau rau siab kom nej txog cov tam neem ntawd xwb os. Daim no puag ta kuv twb muab hais mus lawm. Thaj no nws kuj ho txawv thaj puag ta tab sis kuj yog cov peb tshooj khob thiab. Thaj no ces yog qhov tais los nrog peb tshooj os, thaj puag ta mas tsis muaj qhov tais lawv muaj peb xwb. Ces thaj no ces qhov tais tig los pom MC wb ces qhov tais thiaj tias, ua, hais qhov ua tias ua mus tshooj khob nrog kuv cov daus lais. Ces ob niag thiaj los tshooj khob nrog peb na. Thaj no puag ta kuv twb hais lawm thiab, cov no kuv kuj hais mus lawm thiab. Ua tsis yog, thaj puag ta kuv hais txawv thaj no, tab sis ob peb daim diam no no kuj yog niam laus ntxhi wb thiab os. Zoo nkauj kawg li os, nej sim saib seb. Thaj chaw mas zoo zoo nkauj ces yus cia li zoo nkauj phim thaj chaw li lawm tiag. Xav hais rau kuv cov tswv cuab txhua leej txhua tus tag li no lawm xwb nawb. Yog tias leej twg xav mus thiab ces npaj siab peb mus dua rau lwm zaus os nawb. Peb mam li sib ntsib nyob rau lwm clip. Clip no ces peb sib ntsib li no xwb os, me paj ntau muab coj los qhia nej li no xwb. Es peb tseem yuav muaj mus dua rau lwm zaus, yog leej twg xav mus thiab sau ntawv los yog comment hauv daim qab video no. Me paj ntau zoo siab yuav coj koj mus nrhiav txoj kev vam meej, txoj kev txawj ntse los yog tias hloov koj lub neej nrog daim Happy Net mus ua ke os. Ua tsaug ntau ntau rau nej cov uas los saib daim video ntawm no. Tom qab saib tag lawm pab kom like kom share kom tiv tam rau me paj ntaub thiab, me paj ntaub thiaj li nquag nquag los tso rau nej, nej thiaj li tau pom txog peb daim Happy Net nawb. Nyob zoo nej os, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm clip os, bye bye nej nawb.